Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bahçe ve balkon dekorasyonlarınıza şık bir sunum katacağını düşündüğüm kolay ve hızlı tığ işi rüzgar dönencesi yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Şu anda ön çalışma olarak iki tanesini açık bir şekilde görüyorsunuz. Diğeri ise şu an kapalı. Üstten tuttuğumuz zaman gayet güzel dönenceler meydana getireceğiz. Dilediğiniz renk kombinelerini uyarlayabilir ve dönenceleri istediğiniz uzunluklarda yapabilirsiniz. Video içerisinde yapmanız gereken tüm sayı ve ölçüleri adım adım anlatacağım. Dönencelerin yapılışında %50 koton, %50 akrilik, 5 kattan oluşan orta kalınlıkta ipler kullanacağım arkadaşlar. Tığ numarası olarak ise 2.20 mm ya da 2.5 mm tığ kullanabilirsiniz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden başlayalım. Dönencenin yapılışına ilk düğümü attıktan sonra çok sıkı olmayan 95 zincir yaparak başlayalım. 95 adet zinciri yaptık arkadaşlar ve yapmış olduğumuz bu zincirin uzunluğu yaklaşık 38 santimetre. Sizler de yapacağınız dönencenin uzunluğu kadar zincir yapabilirsiniz. Sizlere tavsiyem 40 santimetre, 45 santimetre ya da 50 santimetre uzunluğunda zincir yapabilirsiniz. Zincir sayısı farklılık gösterebilir. Kullanmış olduğunuz ipin kalınlığına ya da tığ numaranıza göre. 95 zinciri yaptıktan sonra ikinci zincirden başlayarak sıra sonuna kadar alt sırada yapmış olduğumuz tüm zincirlerin içerisine sık iğne yapalım. 95 zincirin üzerine yan yana gelene kadar toplam 94 tane sık iğne yapmış olacağız arkadaşlar. Ve 94. sık iğneyi yaparken ikinci renge geçiş yapalım. 2 zincir yaparak deseni çevirelim ve birinci rengi keselim. Bu iki ipi de arka taraftan gizleyerek devam edeceğiz. Ve ilk ilmeğin tepesine yarım trabzan yapalım. Bir zincir, aynı boşluğun içerisine tekrar yarım trabzan. Sonraki sık iğnenin içerisine yarım trabzan, bir zincir, yarım trabzan yapalım. Sonraki sık iğnenin içerisine de yarım trabzan, bir zincir, yarım trabzan yapacağız. Ve bu şekilde sıra sonuna gelene kadar alt sırada yapmış olduğumuz tüm sık iğnelerin tepesine yarım trabzan, bir zincir, yarım trabzan yaparak V dikişleri oluşturacağız. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son ilmeğin içerisine de yarım trabzan, bir zincir, yarım trabzan yaparak son V dikişini oluşturalım ve bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek üçüncü renk ile sıranın başından devam edelim. Sadece ikinci sıraya geçiş yaparken sıranın sonunda ipi bağlayarak dönüş yaptık arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü sıralarda sıranın başından yapacağız. Ve ilk yapmış olduğumuz V dikişi içerisinden ipi sabitleyerek 3 zincir yapalım. Aynı boşluğun içerisine 2 tane üçlü trabzan.
Sonraki V dikişi ortasına 3 üçlü trabzan. Sonraki V dikişine geçiş yaparak 3 üçlü trabzan yapalım. Ve sıra sonuna gelene kadar alt sırada yapmış olduğumuz tüm V dikişleri ortasına 3 tane üçlü trabzan yaparak devam edelim. Sıra sonuna gelene kadar yan yana trabzan gruplarını yaptım ve son V dikişinin içerisine de 3 tane üçlü trabzan yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek dördüncü renk ile sıranın başından devam edelim. Burada sıranın başında ipi sabitleyeceğiz arkadaşlar. Fakat dönencenin daha rahat asabilmek için bir miktar ip bırakarak düğüm yapalım. Ve sıranın başında yapmış olduğumuz ilk trabzanın tepesinden ipi sabitleyelim. Bir zincir, sonraki trabzanın tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir, sonraki trabzanın tepesine kayma dikişi. Bir zincir, sonraki trabzanın tepesine kayma dikişi. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar tüm trabzanların tepesine aynı işlemi uygulayarak devam edelim. Dönencenin tüm kenarını bir zincir ve kayma dikişi ile tamamladım arkadaşlar. Sıranın sonuna geldiğim zaman son kayma dikişini yaptıktan sonra bir zincir yaparak ipi kestim. Ve buradaki ipi kesmiş olduğumuz nokta içerisine bu şekilde ön çalışma olarak püskül yaptım. Bu püskülü buraya bağlayarak monte edeceğim. Siz farklı süsleme aparatları da kullanabilirsiniz. Burada en son yapmış olduğumuz kayma dikişi ilmeğinin içerisinden bu püskülü bağlayalım. Bu ipleri de arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleme işlemlerini yapalım. Püskülü de taktıktan sonra şimdi üst tarafta asacağımız aparatı yapalım ve bu ipi yine arka tarafta ilk yapmış olduğumuz sık iğne ilmeklerin arasından geçirelim. Ve istediğiniz takma uzunluğu kadar ip bıraktıktan sonra bu ipi düğüm yapabilirsiniz. İpi de monte ettikten sonra dairesel tur yapalım ve tam olarak dönence görüntüsünü verelim arkadaşlar yapmış olduğumuz bu parçaya. Üst taraftan açtığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi gayet şık bir dönenceyi bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.